En 1820, il faut trouver d'autres financements pour poursuivre les travaux. Les écluses et les ponts ne sont pour la plupart pas encore construits. 13 banquiers s'engagent à fournir les 12 millions de francs nécessaires et constituent la compagnie des 4 canaux, Berry, latérale à la Loire, du Nivernais, breton. Bienvenue à la compagnie des 4 canaux. Banquier et pour 4 canaux, grâce à l'argent prêté, continue les travaux. Pendant 40 années, seront tous partagés, en amont, en aval, les ressources du canal. Nous sommes 13 banquiers, on est bien affairés à vendre des actions pour la navigation. Et au jour d'aujourd'hui, voici la compagnie du canal de Berry, mariniers réunis. Nous sommes la compagnie des 4 canaux. De Berry, emprunt au meilleur taux. Nous sommes 13 banquiers et pour 4 canaux, grâce à l'argent prêté, continuent les travaux. Pendant 40 années, seront tous partagés, en amont, en aval, les ressources du canal. Nous sommes 13 banquiers, on est bien affairés à vendre des actions pour la navigation. Et au jour d'aujourd'hui, voici la compagnie du canal de Berry, mariniers réunis. En 1831 est mise en service la partie Bourges-Vierzon. Il faut attendre 1834 pour que la portion Bourges-Montluçon soit ouverte. Dit-on par le marinier Raby, avec une péniche probablement construite de ses propres mains. La première des Montluçons. Oh, mon petit homme, tu regardes pas, tu sais. On a fait un grand parcours aujourd'hui. Tu dois être bien fatigué. Hein? Tu as bien vérité le foin que tu vas avoir une petite poignée de voile. Mais il faudra mettre à reposer, hein? Parce que demain, on aille jusqu'à Montluçon pour chercher du fret. Tu m'as bien compris? Allez, va, moi je vais aller boire un coup. Hein? Ah, salut les lavandiers! Alors, les potins, vos bâtons, vos bons crins? Oh, les potins, ah, je vous connais. Vous en avez habillé quelques-uns et quelques-unes déjà, ça y est? Hein? Allez, je vous connais. Allez. Et ben, bon courage. Moi, je m'en vais boire un coup. Les gars! Oh, les gars, je vais le tuer, Ah ben, c'est pas disable.
Hein? C'est pas disable comme Jésus. Et c'est pas trop tôt, les gars. Enfin bon, on n'a pas 5 minutes. Et les gars, aujourd'hui, on a déchargé tout le calcaire qu'il y avait dans la péniche, au four à chaud. J'entre pour une chaudeur, ah bah c'est pas disable. C'est pas disable. Hein? Allez les gars, un petit canon à boire bien frais, c'est ma tournée. Hein? Attendez les gars, bon, attends. Les gars, quand j'étais gamin, avec mon grand-père et Binadel, ben, j'allais voir les péniches au long du canal. Et c'était parti, ben, comme coutume, tu vois. Hein? J'avais tant de plaisir à relier ce grand péniche noir poudré d'écu que chauffait vraiment le soleil d'été. Alors, et les femelles, elles agitaient dans des grands siots les allipios de la descendance. Et les hommes envoyaient décolleter, un petit filet de chapeau ou de casquette. Hein? Menaçaient les mules entêtées, les alluchant de leurs fines baguettes. Hein? Et puis, un petit chemin noir que sortait de tuyaux. Bon, deux vitres à carreaux, un rideau rouge, un pot de bouture. C'est pas une belle vie, ça? Eh ben, c'est pour ça que je suis devenu marguillier, moi. C'est pour ça, c'est tout. Hein? Ah, au début, j'en ai pas vu, hein. J'avais trimé pour ceux qui avaient 7-8 péniches, c'est les riches, là. Et puis un jour, un petit coup, j'ai fait ma péniche. Ah, ma péniche. Oh. C'est comment ils l'ont appelé? Une mousson. Quand on est marinier, on n'est pas pour de faux. On est sur un bateau, le bateau là dans la peau. Quand on mène cette vie-là, on ne reste pas comme ça. Ça vous tient, ça vous prend quand on a ça dans le sang. Allez les gars d'abord! Encore? Oh, oh. C'est la tournée de la patronne, ça, non? Bon les gars, on est à au boulot, hein? Ah bah... Le marinier ravi, ma fête de ce main, le canal de Berry me tisse le chemin. Je suis une péniche, première des Mollus, Rabinette et Paris, mais voici ma chanson. Regardez mon la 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 la. Regardez mon allure et ma jolie cambrure, ma fine silhouette, petite règle bien faite. Voyez mon armature, mon tracé, mon épure, ma terrasse allongée et ma coque effilée. La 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 la. Première des Mollus, première de ce nom, sur l'eau tout droit devant, hâte-toi lentement. Na, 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 na. Première des Mollus, Rabinette et Paris, mais voici sa chanson. La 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 la. La péniche,
petite reine des eaux. Appelée à naviguer sur un canal de petit gabarit, où les écluses sont larges de 2,70 m, les péniches mollussons ou berrichonnes sont larges de 2,50 m environ, longues de 27,50 m et hautes de 2 mètres de bordée. Ces merveilles artisanales naissaient en Berry, en Bourbonnais ou en Nivernais. Elles étaient en bois, puis en métal. Les toutes premières en bois, de par leur avant relevé et carré, comme celui des chalands, avaient pour nom baie de canne, ce qui voulait dire bec de canard en berrichon. Elles étaient destinées à être motorisées, mais ne l'ont finalement jamais été. Très peu de berrichonnes ont été équipées d'un moteur diesel de 15 à 30 chevaux, qui permettait de mouvoir cette masse de 60 tonnes de marchandises à 6 km à l'heure. Chaque péniche était dotée de 2 gouvernails carrés. La cabine arrière était lieu de résidence. Ces 5 mètres carrés pouvaient abriter des familles avec 5 à 6 enfants, parfois davantage. La ramée, l'abri de toile contre les intempéries, agrandissait légèrement cet espace vital. L'écurie, située au centre de la péniche, abritait les animaux et le foin pendant les pauses de nuit. Les animaux embarqués par un poulain, petit pont manœuvré par une grue. Les cales étaient souvent à ciel ouvert. On y chargeait charbon, pierre et minerais. Les premières péniches étaient halées d'abord par 2 hommes, un sur chaque digue, puis par un homme seul avec la marinière au gouvernail, et enfin par des animaux légers comme les ânes ou les mulets. Tu es mon gagne-pain, jamais tu ne te plains. Enfant de compassion, meilleur des compagnons. Petit âne, allant tomber le canne, de ton pas assuré, sans jamais rechigner. Tu vas par tous les temps, d'un air dandinolent, allant de tout ton cœur, ruisselant de sueur. Petit âne, allant tomber le canne, de ton pas assuré, sans jamais rechigner. Puisque l'enfer ici, tu l'as connu tout le temps, un jour le paradis, il s'ouvrira en grand. Petit âne, allant tomber le canne, de ton pas assuré, sans jamais rechigner. T'auras pas de médaille, mais un bon lit de paille. Tu fermeras les yeux et tu seras heureux. Petit âne, allant tomber le canne, de ton pas assuré, sans jamais rechigner. Tu reverras les champs et plein de fleurs dedans. Tu mangeras ton foin, c'est sûr, tu seras bien. Petit âne, allant tomber le canne, de ton pas assuré, sans jamais rechigner. La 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 la
la la la la la la la la la la la la la la la la la la la. Tu es mon gagne-pain, jamais tu ne te plains. Enfant de compassion, meilleur des compagnons. Petit âne, allant tomber le calme, ne tombe pas assuré, sans jamais rechigner. À bord des péniches, les conditions de vie étaient difficiles, dans un espace réduit, mais cher aux mariniers. On se nourrissait parfois à la façon des nomades, de hérissons, de poissons braconnés dans le canal pendant la nuit, ou de harengs achetés en barrique. Une petite basse-cour vivait dans l'écurie, quelques volailles ou lapins et parfois une chèvre. Les animaux étaient source de quelques revenus. On vendait le crottin des ânes aux citadins de Montluçon pour fertiliser leur jardin. On l'échangeait contre les légumes de l'éclusière. Les mariniers faisaient leurs courses à pied ou à bicyclette dans les nombreux commerces des bourgs traversés par le canal. Bourreliers, forgerons, maréchaux ferrants, épiciers, boulangers, cafetiers, quincailliers, cordiers, vendeurs de toute espèce qui signalaient leur présence par des enseignes peintes sur les pignons et les murs. De nombreuses lavandières s'affairaient au bord du canal, puisque les écluses et ponts-levis étaient munis de lavoirs. Le linge de la maison, moi en toute saison, je l'apporte au lavoir, le bas de mon battoir, parfois dans l'eau glacée, je n'arrête pas de frotter, je le rince et le tords, sans ménager l'effort. Je suis la lavandière, les poètes m'ont chanté mes mots dans mes prières. Je voudrais plus ce métier de 3 journées en une, et pas pour une fortune 4 sous de misère. Je suis la lavandière, à genoux sur ma pierre, sur le bord incliné, avec les gens de la terre qui me regardent travailler, de mes mains abîmées, le drap est essoré, je charge mon panier pour aller le faire sécher. Je suis la lavandière, les poètes m'ont chanté mes mots dans mes prières. Je voudrais plus de ce métier de 3 journées dans l'une, et pas pour une fortune 4 sous de misère. Je suis la lavandière, et moi tout en lavant, je surveille les enfants dont je suis la nourrice. Je remplis cet office, les peintres ont embelli l'image qu'on a de moi. Ma vie n'est pas jolie, pas si facile que ça. Je suis la lavandière, les poètes m'ont chanté mes mots dans mes prières. Je voudrais plus de ce métier
de 3 journées en une, et pas pour une fortune, 4 sous de misère. Je suis la lavandière, je suis la lavandière. Les poètes m'ont chanté mes mois dans mes prières. Je voudrais plus de ce métier, de 3 journées en une, et pas pour une fortune, 4 sous de misère. Je suis la lavandière, lavandière. Les premiers mariniers étaient d'anciens agriculteurs, laboureurs ou commis de ferme. Plusieurs générations de chi dans l'eau, par opposition aux gens de la terre, vivaient sur la même péniche qui était au centre de tous les événements familiaux. Les accouchements étaient pratiqués sur le bateau, parfois avec l'aide d'une tenancière de guinguette située le long du canal ou d'une éclusière. Ils étaient déclarés le lendemain à la mairie du lieu. Aujourd'hui, on fête la naissance de Louis, le fils de Thomas et Angelina Cornieux. Angelina n'est autre qu'une descendante de ces gens qui connurent tant de souffrances lors du creusement. En mémoire de tous ces prisonniers espagnols, les Sevillanas danseront El Adios pour exprimer la perte de leur pays et ce si dur éloignement. Quand un ami s'en va, quelque chose meurt dans votre âme, dit la chanson. Hola. Hola Paco, bonsoir. Comment vas-tu? Bonsoir Maria, je vais bien et toi? Ma foi, Comment tu pousses? Oui, un petit coup de blues quand même, oui. Bon. Ouais. Écoute, je suis très embêté parce que je crois que je ne vais pas améliorer ton moral. Ah ben ça c'est pas bien. Pourtant, je suis très très heureux de te faire part d'une toute petite nouvelle. Dis-moi. Dans la vieille maison du grand-père, tu Oui, te souviens? oui, parfaitement. Eh bien, dans des cartons, nous avons retrouvé une très très vieille lettre que l'arrière-arrière-grand-mère avait écrite. Et elle l'avait écrite au sujet du canal, justement. C'est pas vrai. Si. Et c'est intéressant de revoir sur ce papier jauni ce qu'elle disait à l'époque. Elle parlait du canal en disant ce qu'il en a coûté, ce canal. Napoléon et ses guerres sans fin. Les viols, les massacres, 50 000 morts à Saragosse. Et les colonnes de prisonniers, les forçats, comme il disait. Plus de 2000 entre Montluçon et Vallon à travailler, certes par vagues successives, mais comme des esclaves et traités comme des bêtes de somme. Sans compter le typhus, le choléra. 600 morts en 5 ans. Voilà ce qu'elle nous disait. Eh oui, François, tu C'est sais, bien fait. les guerres n'apportent que souffrance et misère. Ça, c'est bien connu, ça n'a pas changé. C'est vrai. Mais toi, de quoi te souviens-tu? Oh, moi, je me souviens de ce que nous en ont dit nos parents, de ce que l'histoire nous en a appris. Mais je me souviens des saveurs, des coutumes, des musiques, des chants, des costumes. Je me souviens de l'ambiance. Ah, je me souviens de ce que maintenant je peine encore à retrouver. Le goût de certains mets. Ça me manque. Je suis un petit peu comme toi, mais moi aussi, je me souviens des instruments de musique, les guitares évidemment, les dulcimères, les gaïtas. Et puis, j'ai souvent un air qui me revient en mémoire, un air que j'écoutais et qui faisait référence à Sainte-Barbe. C'était, je crois, un air que chantaient les ouvriers pour se donner du courage, et plutôt un air de revendication. C'est vrai. C'est vrai. Il me tourne dans la tête. Je crois le retrouver. Je crois que cet air faisait... Santa Barbara bendita,
Traï la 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 la. Tu te souviens? C'est exactement ça. Et si je te disais que je me rappelle des paroles? Ah, si tu te rappelles des paroles, alors il faut que tu nous la chantes. Eh bien, c'est ce que je vais faire. Allez, on t'écoute, on t'aide. Santa Barbara bendita, trae la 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 la, patrona de los mineros, mirai, mirai Marujiña, mirai, mirai cómo vengo yo. Traigo la cabeza rota, trae la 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 la. Traigo la cabeza rota, trae la la, que me la rompió un costero, mirai, mirai Marujiña, mirai, mirai cómo vengo yo. Traigo la camisa roja, trae la la, de sangre de un compañero, mirai, mirai Marujiña, mirai, mirai cómo vengo yo. En el pozo María Luisa, trae la la, murieron 4 mineros, mirai, mirai Marujiña, mirai, mirai cómo vengo yo. Mañana son los entierros, trae la, de esos pobres compañeros, mirai, mirai Marujiña, mirai, mirai cómo vengo yo. De esos pobres compañeros, mirai, mirai Marujiña, mirai, mirai cómo vengo yo. Je dois dire, Maria, que tu nous as ravis. Je suis reparti en arrière, tu m'as créé un vrai souvenir. Tu sais, François, je ne sais pas qui disait, le souvenir ne doit pas empêcher de vivre, mais vivre ne doit pas empêcher de se souvenir. Waouh, c'est une bien belle parole. Nous allons la méditer en regardant Liliane. Allez, allons-y. Merci. Se va. Cuando un amigo se va, algo se muere en el alma. Cuando un amigo se va, algo se muere en el alma. Cuando un amigo se va, cuando un amigo se va, dale alguna huella que no se puede borrar. Dígame alguna huella que no se puede borrar. No te vayas todavía, no te vayas, por favor, no te vayas todavía, que hasta la guitarra mía llora cuando dice adiós. Un pañuelo de silencio a la hora de partir. A la hora de partir, un pañuelo de silencio a la hora de partir. Un pañuelo de silencio a la hora de partir. A la hora de partir, porque hay palabras que hieren y no se deben decir. Porque hay palabras que hieren y no
cuando sale en el mar. Cuando sale el barco se hace pequeño cuando sale el mar. El barco se hace pequeño cuando sale el mar. Cuando sale el mar y cuando se va perdiendo queda de la soledad. Y cuando se va perdiendo queda de la soledad. No te vayas todavía, no te vayas por favor, no te vayas todavía, que hasta la guitarra mía llora cuando dice adiós. Ese vacío que deja el amigo que se va, el amigo que se va.